بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Зуда ялор лаьцна дуьйцуш дара вай, зуда ялочун хила дезаш долу бехкамаш, зуда харжар, иштта цуьнах лаьцна. وله شروط, вай дӀадаханчу дарсехь оцунна рукн йийцира вай, ца хилча йиш йоцуш долу хӀума. ТӀаккха хӀара а оцу никахьа зуда ялочохь хила дезаш долу бехкамаш бохуш. ХӀара бехкам ца хилча, шуруташ олу цунах Ӏарбойн маттахь. Ӏарбойн маттахь, нохчийн маттахь бехкам бу-кх цхьана хӀуманна. Масалан, царах оцу бехкамашах ду хьуна تعيين الزوجين, и ялош верг а, йодаш ерг а билгал хилар. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла и бехкамаш хӀиттор, шариӀато и бехкамаш дехкар бахьана хӀун ду? И бехкамаш ца хилча, хӀора хӀуманна цхьа низам хир дацара. ХӀораммо шен луъучу агӀор дийр дара, масалан, ламаз шен луъучу агӀор дийр дара, марха а шен луъучу агӀор кхобур дара. Делахь шариӀато цу массо а хӀуманна бехкамаш хӀиттийна вай, и бехкамаша лардан дезаш. Цундела и никахь дечу хенахь билгал хила дезаш ду и йодаш верг а, ялош верг а. И шиъ билгал хилара, хӀара хьенех ву, хӀара хьенех ю аьлла, цаьршинна и шиъ вовшийн девзаш хилар, и никахь дечу хенахь, и шиъ дола доккхучу хенахь иза хаар. ТӀаккха, масалан, فإن أشار الولي إلى الزوجة, валиса, масалан, йоӀ маре йохуьйтуш волчо, цуьнан да валахь, ваша валахь, деваша валахь, оцу йоӀан валиса ишар йича шен маре йоьдуш йолу йоӀана, أو سماها, я цо цуьнан цӀе яьккхича, أو وصفها بما تتميز به, я оцу хӀуманца бен, оцу хӀуманца и билгал йолуш долу сифат хӀоттийча цуьнан. أو قال, я цо аьлча: زوجتك بنتي وله واحدة لا أكثر، صح. Масалан, я оцу валис элира-кх хӀара шен йоӀ маре йоуьйтуш вега, цуьнан цхьаъ бен йоӀ яц. Иштта хьолехь никахь нийса хуьлуш ду. Никахь нийса хуьлуш ду иштта хьолехь. Цундела никахь дечу хенахь билгал хила везаш ву стаг а, ша маре луш йолуш ерг а. И билгал ваккхара цуьнан некъаш ду. ЙоӀ а маре лучу хенахь, йоӀ билгал яккхара Ӏеламчу наха вахдихкина некъаш ду цуьнан. Дуьххьарлерниг хӀун ду хьуна аьлча, الإشارة, ишар яр, بأن يقول: زوجتك ابنتي هذه، فيقول: قبلت. Ишар яр ду-кх, масалан, чохь лаьтташ ю и йоӀ. Дас элира-кх цунна тӀе пӀелг хьажийна, хӀара шен йоӀ а, хьуна цунах зуда йи ша аьлла. Вукхо ша и къобалди эли, иза кхочуш хили церан никахь. Иштта шолгӀа болуш болу бехкам а, الثاني التسمية باسمها الخاصة, оцу йоӀаца къаьстина йолуш йолу цӀе яккхар, масалан, بأن يقول: زوجتك بنتي فاطمة، وليس له بنت بهذا الاسم سواها. Цо элира-кх, дас элира-кх шен йоӀ ФатӀима, я шен йоӀ Мадина, я шен йоӀ Амина, масалан. Иза хьуна хӀусамнана йи ас эли цо, цуьнан и бен кхин йоӀ яа яц. То есть и цӀе йолуш цуьнан кхин йоӀ яа яц. Иза нийса хуьлуш ду иштта хьолехь. КхоалгӀа дерг, кхоалгӀа болуш болу некъ, أن يصفها بما تتميز به. Оцу куц хӀоттади цо, оцу куьцаца билгал йолуш долу иза. Масалан, дас элира-кх, кхушара деш яьлла йолуш йолу шен йоӀ. Масалан, школера яьллий хезаш цхьа йоӀ ю цуьнан, кхиберш кегий бу я цхьаберш деш бевлла бу уже. Оцу дас элира, кхушара шен деш яьлла йолуш йолу йоӀ, я шен институт яьккхина йолуш йолу йоӀ, и бен, и сифат долуш кхин йоӀ яц цуьнан, оцу хьолехь а мегаш ду цуьнан. Я оцу дас эли, йоӀарий бу цуьнан цхьаъ а, оцарна юккъахь лекха ю цара массарел, ша хьуна шен и лекха йоӀ а зуда йи хьуна элира-кх оцунах. Я лоха ю массарел цхьаъ, и лоханиг эли цо, я кӀайниг эли цо, я Ӏаьржа аматехь эли цо, я астагӀа ю масалан цхьаъ, и астагӀиг. Муьлхха а долуш долу хӀума, оцуьнан доьзална юккъахь хьакъаьсташ долуш долу хӀума, и бен сифат цуьнгахь хуьлуш доцуш долу, цуьнца и хьакъаьсташ йолуш йолу. Цо и сифат цуьнгахь даьккхинехь, оцу сифатаца цо и никахь динехь, нийса хуьлуш ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа диъолгӀаниг, диъолгӀа болу некъ, долуш долу хӀуманца, долуш долчу, тӀеӀоттаделла долуш долчу хӀуманца билгалъяккхар. Масалан, زوجتك ابنتي وليس له سواه. Сан йоӀ а хьуна хӀусамнана йи ас эли цо, цуьнан кхин хӀусамнана, то есть кхин йоӀ цуьнан яа яц и цхьаъ бен. Куц ца хӀоттай цо, ишар ца йи цо, цхьа хӀума а ца ди цо, Делахь данный момент шен долуш долу хьоле хьаьжжина, шен цхьаъ бен йоӀ йоцу дела, и шен йолуш йолу йоӀ а, хьуна цуьнан хӀусамнана йиша эли цо, иза нийса хуьлуш ду. Иза никахь нийса хуьлуш ду. ТӀаккха хаттар кхолла, масалан, оцу ден марехь кхин зудабераш ду-кх цуьнан. Цо тӀаккха аьлча нийса хир дуй, масалан, аса хьуна сан йоӀ а хӀусамнана аьлча, нийса хир дуй аьлча, нийса хир ду. ХӀунда аьлча и цхьаъ бен яц цуьнан маре хаза йиснарг, вуьш марехь бу, уьш ша юкъалоцуш бац цо. Марехь берш ша юкъалоцуш бац. Юха олучо ала тарло, масалан, Къуръан чохь аят ма ду, и бехкамаш, иштта и билгалъяккхар бехкамаш аша хӀунда хӀиттабина, и билгалъяккхар бехкам мичара бу аьлча, Къуръан чохь АллахӀа Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнах лаьцна дуьйцуш, оцу шина йоӀа дас, оцу Мусана царна хи делла гӀо динчу хенахь, оцу шина йоӀа дас ала ма аьллера ала тарло цхьаволчо Дала Къуръан чохь: «إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين». «إحدى ابنتي هاتين». Мусага аьлла-кх оцуьнан дас, оцу шина йоӀа дас, шена лаьа аьлла цо, хьуна хӀокху шина йоӀах цхьа хилчина, хӀокху шина йоӀах цхьа хегга хьуна никахь дан лаьа шена аьлла, ахь шена 8 шарахь шен жа дажор долуш иштта, хӀокху шиннах хьуна цхьаъ а, хьуна зуда ян лаьа шена аьлла цо. Дала иштта ма бо, аша и бехкам хӀоттор муха ду, и мичара ду аьлча, цуьнан жоп хӀун ду аьлча, вай буьйцуш болуш болу бехкамаш а, зуда маре йоцучу хенахь билгал хила езаш хилар. Оцу къонахчо шен шина йоӀах цхьа йоӀ а хьоьга йоуьйта лаьа шена аларай, дуьхь-дуьхьал хӀума дац хьуна цигахь боху шайх Ӏусайминс. ХӀунда аьлча оцу дас аьлларг хӀун дара: «إني أريد أن أنكحك». Шена лаьа аьлла цо. Цигахь мах бац цо беш. Цо ца аьлла Мусага, хӀокху шиннах цхьаъ аса хьуна зуда йица аьлла цо. Делахь цо шен хаам, шен лаам дӀахаийтина цунна, Муса-пайхамаре. Шена харжам хилийта, цаьршиннах шена лууш ерг харжийта. Цундела иза иштта ду, иштта и ца хилча а, вай шариӀатана нагахь санна дуьхьал догӀуш дӀадахана шариӀатехь долуш долу хӀума далахь а, иза вайна цунах далил хуьлуш дац. Амма вай шариӀатаца царна догӀуш, вай шариӀато ца магош хӀума иза дацахь а, дӀадахана долуш долу шариӀатехь, дӀабахана пайхамаршин шариӀатехь хилларг, иза вайна шарӀ ду иза. Иза дуьххьарлера бехкам бара вай, шолгӀа болуш болу бехкам а, رضاهما, и зуда ялош верг а, йоцуш верг а, и шиъ реза хилар. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تنكح البكر حتى تستأذن، ولا تنكح الأيم حتى تستأمر». Марехь хилаза йолуш йолу бикра, иза маре йохуьйтур яц, никахь дийр дац, цуьнгара пурба даккхалц. ТӀаккха элчанга хаьттина хилла: «Я РасулаллахӀ, цуьнан реза хилар муха хуур ду, марехь хилаза ерг эхь хеташ ма хуьлий?» ТӀаккха дас хаьттича мухане, иза реза хилар муха хир ду аьлча, «أن تصمت», тап аьлла иза Ӏад Ӏар ду аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза реза хилар. ТӀаккха цундела хӀокху хӀуманна тӀехь къовсам бу Ӏеламчу нахана юккъехь, и зуда ден бакъо юй, и шен йоӀ реза йоцуш, йоӀ реза йоцуш маре яла мега ца мега аьлла. Цхьаболчара 15-за ялаза йолуш йолу жиманиг яла мегар ду, 15-за яьлларг мегар дац. Цхьаболчара 15-ра яьлларг яла мегар ду боху, иштта фикъхьангахь долуш долу вопрос хиларе терра, къовсаме хаттар ду иза. Делахь а, нийса долуш дерг, нийса долуш дерг кху тӀехь Ӏусайминс хьахош дерг, иза оцу ден бакъо ца хилар ду, и шен йоӀ бертаза маре яла. Цу йоӀана лаа ца лууш. ХӀунда аьлча оцу ден йохк-эцар яйта а бакъо яц оцу шен йоӀега бертаза. Масалан, оцу шен йоӀега бертаза цхьа хӀума эцайта бакъо яц цуьнан. Уьзза и эцайта бакъо ца хилча, даима а шен дахар долуш долу хӀума, шен цӀийнан ден муьтӀахь хилар, хьакъаш ду цигахь тӀеоьгуш. И ша долу хьакъ а цуьнга бертаза тӀелацайта, цу ден нийса дац иза, догӀуш дац иза цуьнца. ТӀаккха хӀокху жайна яздина волу муаллифо боху, иза реза хилар ду маре йоцуш ерг а, ялош верг а, إلا البالغ المعتوه والمجنون والصغير. ТӀаккха къастам би цо. Масалан, тахана дуккха нах бу кхетам боцуш, цхьа хьекъална эш олу цунах, хьекъал тӀе ца тоьуш. И тайпа волуш волу стагана дасса зуда яло йиш ю цунна, реза валахь, вацахь а. Цуьнан дасса, масалан, зуда яло йиш ю и тайпа волуш волу шен кӀантана. ТӀаккха кхетам, хьекъал хӀума доцуш волуш волу стагана муха хуур ду аьлча, иза зуда еза цунна муха хуур ду аьлча, цуьнан леларе хьаьжжина. ТӀаккха цуьнан зударшка ойла ю яц хьаьжжина, зударшца иза ойла йолуш валахь а, цунна зуда яло йиш ю оцу ден, и шен кӀанта, реза валахь, вацахь, иштта хьахдина цара. Иза коьртан дика йоцуш, могуш йоцуша зуда ю. Иза реза йоцуш, иза маре яла йиш юй аьлла Ӏеламнаха, иза маре яла йиш ю аьлла цара. Делахь хӀара тайпа долуш долу хӀуманаш хьоле хьаьжжина хир ду, иштта и жиманиг а, и реза а йоцуша маре яла йиш ю аьлла. Делахьа жима йолуш йолу йоӀ а, цунна ла а ца лууш никахь цунна коча толлара, иза нийса дац. И никахь цунна коча толлар нийса дац, хӀунда аьлча иза кхиъна яьлла яц иза, тӀаккха кхиъна яьлла ца хилча, тӀаккха дика дац иза. И кхиъна яьлча, шен лаам болчу хенахь маре яхийтича, гӀолехь ду иза. 15-ра ялара оцу йоӀигахь хилчал тӀаьхьа. ТӀаккха 15-ра ялара шен билгалонашца гучудолуш ду иза. Иштта и марехь хилаза йолуш йолу йоӀ а, марехь хилаза йолуш йолу йоӀ а, 15-ра яьлла елахь а, и реза йоцуша, вай ма-аллара, маре яла бакъо ю аьлла цунна, делахьа, цу тӀехь къовсам бу иза Ӏеламчу наха нийсо дерг, и йоӀ а кхиъна яьлла елахь а, 15-ра яьлла елахь а, оцу ден бакъо ца хилар ду иза аьлла, и маре яла, и реза йоцуш. ТӀаккха марехь хилаза ерг-м цара, марехь, то есть марехь хилла йолуш ерг, иза пурба доцуш мага ца до цара. И марехь хилаза ерг пурба доцуш маре яла мегар ду аьлча дена, марехь хилла йолуш ерг мага ца до цара. Иза яла мегар ду аьлла маре, цуьнгара пурба доцуш. Делахь нийсо дерг, марехь хилларг, марехь хилаза ерг и шиъ цуьнгара пурба а доцуш, цу йоӀера пурба а доцуш, бертаза маре яла йиш яц цуьнан. Бертаза маре яла йиш яц, хӀунда аьлча церан дахар ду иза. Царна ца луучу уьш баха а бахийтина, уьш цӀа а баьхкина, юха церан дахар галдолу цунах. ТӀаккха ла а ца лууш оцу дас и шен йоӀ маре елча, цунна важибаш ду оцу цӀийнан ден хьокъехь кхочушдан дезаш. Бертаза нуьцкъала цунна и важибаш кочадехкар хуьлу цунах, цунна лууш доцуш иза дича. Цундела цхьа а кепара маслахьат дац цу хӀумангахьа, и тайпа долуш долу хӀума даргахь. ТӀаккха и пурба а доцуш маре яла а массо а валийна а ца магийна, мегар ду аьллачара а цхьаьна. Да а магийна цара цигахь, масалан, дасса, дай оцу йоӀа да ву, Ахьмади мазхабехь, дас шен мегар ду, кхидӀа болуш болу валийшна мага ца до. Я оцу дасса весет дина волуш волу стаг. То есть весет маца деш ду, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа маре йоцуш хилахь билгалвеш цо стаг ву дасса. Масалан, цхьа стаг билгалвоккху шен йоӀ а, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа маре йоцуш хилахь, хьо весет, ша хьоьга весет дина хьуна шен йоӀ маре ялар аьлла. Весет дина волуш волу стеган оцу ден бакъо ю аьлла цара. КхидӀа болчарна бакъо ца ло цара. КхидӀа болуш болу цуьнан валийш, масалан, ден да валахь, цхьаболчара ден ден бакъо ю аьлла. Амма и йоӀ реза а йоцуш маре яла мегар ду аьллачара, иза оцу дена елла ю бакъо, оцу ден бакъо ю, иза кхиболчеран бакъо яц иза аьлла. Амма вай ма-аллара нийсо дерг, оцу ден и бакъо ца хилар ду. Оцу ден и бакъо ца хилар ду, шен йоӀ а реза а йоцуша, иза маре яхар. Иштта бехкам бара Ӏеламчу наха оцу никахьангахьа хьахбинарг дуьххьарлерниг, и шиъ реза хилар, дуьххьарлерниг и шиъ билгал хилар, йодаш ерг мила ву, йохуьйтуш ерг мила ву, йоӀ, кӀант, цаьршинна цӀераш ялахь, я цаьршинна къаьсташ долу сифат далахь, шолгӀа дерг и шиъ реза хилар, маре йодаш ерг, ялош верг а реза хилар ду, вай хьахийна йолуш йолу, хьакъастийна йолуш йолу исключение йоцуш йолчу меттехь. والحمد لله رب العالمين.